Biban solok, biban kmanek ba maluk timoroan sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Liuliu ba imi telespetadores GMTV no rona-na'in Rádiu Nasionál FM 101.1 MHz. Hamutuk fali ho ha'u, Amo Venâncio da Costa Pereira, iha programa Haburas Vida Espirituál ba epizódiu 704. Iha biban ida-ne'e ita hakarak ko'alia uitoan kona-ba Santo Inácio de Loyola, Santo dos Exercícios Espirituais. Molok ita atu lee Evanjellu, mai ita rona uluk lai istória badak kona-ba sé mak Santo Inácio de Loyola, be ita selebra ninia festa iha 31 de julho tinan-tinan, iha selebrasaun igreja nian, iha selebrasaun inasiana nian. Mai ita rona istória badak Santo Inácio de Loyola, nai-lulik. Moris iha tinan 1491 iha Loyola, Cantabria, España. Hala'o uluk nia knaar iha vida militár. Hafoin nia hasa'e an tomak ba Maromak. Estuda teolojia iha Paris, no iha ne'ebá nia hahú halibur nia kolega sira ne'ebé ikus mai sira harii Companhia de Jesus iha Roma. Hala'o maka'as atividade apostólika, liuhusi mundu edukasaun no intelektualidade nian, liuhusi buat ne'ebé mak nia hakerek no liuhusi formasaun ba alunu sira. Kontribui buat barak ba reforma iha vida kristaun no renovasaun iha asaun misionáriu. Mate iha tinan 1556 iha Roma. No Companhia de Jesus, hanesan ita hatene ona katak ninia prezensa no ninia misaun iha Timor-Leste halo ona tinan 125 anos iha tinan ida ka rua liubá. Ida-ne'e mak istória badak kona-ba Santo Inácio de Loyola no ninia prezensa iha Companhia de Jesus nia prezensa iha rai Timor-Leste. Mai agora ita bá rona Evanjellu ne'ebé mak ita sei rona iha festa Santo Inácio de Loyola nian, haktuir hanesan ne'e. Iha tempu ne'ebá, ema lubun boot la hamutuk ho Jesus. Nia fila oin hodi dehan ba sira: Ema ruma mai tuir ha'u karik, maibé la hewai nia aman, inan, feen, oan sira, to'o nia moris rasik, ema ne'e labele sai ha'u-nia eskolante. Ema ne'ebé la lori nia krús hodi la'o tuir ha'u, nia labele sai ha'u-nia eskolante. Imi ida ne'ebé maka atu halo uma ida la tuur uluk atu sura buat ne'ebé kuran, hodi haree iha osan ka lae atu halo to'o hotu. Keta halo bá, foin hahú harii, nia la iha kbiit atu hala'o to'o rohan. Hafoin sira ne'ebé haree hahú hamoe nia dehan: Ema ne'e hahú harii, maibé labele halo to'o rohan. E liurai ida ne'ebé mak bá funu hasoru liurai seluk, la tuur uluk hodi hanoin didi'ak, nia bele ka lae, ho de'it soldadu 10.000, bá hasoru ida ne'ebé mai hasoru nia ho soldadu 20.000. Labele karik, wainhira ida seluk sei dook hela, nia haruka kedas manu-ain atu bá husu dame. Nune'e mós, imi hotu ne'ebé la husik imi-nia rikusoin tomak, labele sai ha'u-nia eskolante. Maluk doben sira, Lia Maksoin. Maluk doben sira, Evanjellu ida ohin ne'ebé ita rona husi São Lucas ko'alia mai ita buat tolu ne'ebé mak importante tebes be hadait ho espiritualidade inasiana nian, hadait ho moris Santo Inácio nian, ne'ebé mak hanesan Santo dos Exercícios Espirituais. Ita haree katak Santo Inácio Loyola iha ninia luta interiór, iha ninia luta klamar nian, nia buka hela de'it atu halo tuir Na'i Maromak nia vontade iha nia moris tomak. Nia ema baibain ida, ema ida ne'ebé mak hanesan peregrinu kiak ida, ne'ebé mak la'o hakarak atu hatene hela de'it Maromak hakarak saida ba nia. Iha nia esperiénsia moris ema nian, nia halo konversaun ne'ebé mak todan tebes, konversaun ne'ebé mak kle'an tebes, atu redeskubri fila fali sentidu moris nian. Ita selebra festa Santo Inácio de Loyola, fundadór da Companhia de Jesus, fundadór jezuíta sira-nian. Nia iha moto ida ko'alia kona-ba magis, ko'alia kona-ba maiór. Katak buat hotu-hotu ita ema halo, halo ba Na'i Maromak nia glória. No buat hotu-hotu ne'ebé ita halo, atu halo mós ba salvasaun klamar sira-nian, i inklui mós ita-nia salvasaun rasik. Ho nune'e maluk doben sira, mai ita hakarak atu haree buat pontu tolu ne'ebé mak ita hakarak fahe ba malu, bazeia ba Evanjellu ne'ebé mak ita rona, ka ita lee, ka ita medita iha festa Santo Inácio de Loyola nian. Primeiru pontu, ita hakarak haree pontu ida katak la'o tuir Jesus hodi lori krús. Chamamentu ida ne'ebé mak universál mai ita hotu ne'ebé mak sei katóliku. Tantu ema sé saida mak simu ona batizmu, ita Na'i Maromak bolu atu la'o tuir Jesus, besik liután no lori ita-nia krús. Primeira coisa ita buka atu reflete no medita fali. Krús saida mak ita tenke lori? Krús ne'e oinsá? Tipu de krús saida mak ha'u iha atu halo tuir Maromak nia vontade, atu la'o tuir Jesus? Hodi besik liután Jesus, hodi nune'e ha'u bele hahi'i hanai duni Na'i Maromak ida ne'ebé mak iha leten aas ba, ho nune'e ha'u bele hetan duni salvasaun ba ha'u-nia klamar, i mós fó mai ha'u tempu no fó mai ha'u grasa atu soi klamar sira seluk-seluk. Ko'alia kona-ba tuir Jesus ho ita-nia krús. Katak ho todan saida de'it, ho esperiénsias umanas saida de'it be ita iha, ita buka nafatin hela de'it Jesus hakarak saida mai ita. Primeiru buka atu hatene sé mak Jesus ne'e. Segundu buka atu hatene oinsá hadomi Jesus ne'e. Terseiru buka atu hatene simu Jesus ne'e no la'o tuir nia ho ita-nia krús rasik. Ita ida-idak iha ita-nia krús. Balu nian todan liu balu seluk nian. Maibé kada pesoa umana ne'ebé mak hanesan ema katólika, tuir evanjellu ne'ebé mak ohin hanorin mai ita, fó atensaun fila fali mai ita, katak ita iha ita-nia krús. Ita buka atu deskobre ita-nia krús. Krús katak ko'alia kona-ba sofrimentu. Krús ko'alia kona-ba todan. Maibé krús mós ko'alia kona-ba vitória. Krús mós ko'alia kona-ba libertasaun. Ita husu katak ita-nia krús sira la'ós atu halo mate ita. Maibé ita-nia krús sira be ita lori ita-nia moris loroloron ne'e hodi la'o tuir Na'i Jesus, fó tebes mai ita purifikasaun ida, fó tebes mai ita libertasaun ida, esteriór i tantu interiór. Tuirmai, se hada'et ho Santu Inácio Loyola ne'ebé mak hanesan fundadór da Companhia de Jesus, santo dos exercícios espirituais, buat importante tolu be ita hakarak atu haree hada'et ho nia espiritualidade, hanesan mestre ba exercícios espirituais mak ne'e. Katak ita buka iha moris ne'e atu sai pessoas indiferente. Katak ita la habelit an ba sasán mundu nian. Tantu sasán ne'ebé mak ita la haree, ho sasán ne'ebé mak ita haree. Sasán be ita la haree hanesan fama, ita buka kondekorasaun, dezeju ka ambisaun sira ne'ebé mak eskondida. Ne'e sai mós hanesan sasán sira be ita la haree, be dala barak halo ita habelit an, no ita lakon tiha ita-nia rumu orientasaun atu tuir Jesus. Segundu pontu, Inácio mós bolu ita, bazeia ba evanjellu be ita rona, katak ita buka hela de'it iha moris atu halo disernimentu. Katak ohin fó hanoin mai ita kona-ba atu halo konstrusaun uma, atu luta hasoru liurai seluk. Katak molok ita atu halo uma ida, ita tenke tetu uluk lai. Molok ita atu bá funu hasoru liurai seluk ida, ou grupu seluk ida, ita tenke diserne lai, ita-nia bele to'o iha ne'ebé. Ita-nia kemampuan ne'e, ita-nia kapasidade, tantu kapasidade umana, tantu kapasidade fízika nian, tantu kapasidade intelektuál nian, ita-nia kapasidade ne'e to'o iha ne'ebé atu halo buat ruma. Ko'alia kona-ba tetu didi'ak lai, ko'alia kona-ba disernimentu. Iha moris ita ema katólika nian, molok ita halo buat ruma, ita buka hela de'it atu diserne. Tetu lai ita-nia bele. Moris ho sasukat ida. Moris ho planu ida. Moris ho projetu ida. I projetu ne'e, la'ós de'it projetu atu buka di'ak ka lukru ba ita-nia di'ak de'it, maibé ita buka mós projetu ne'e ba salvasaun ema wa'in nian. Terseiru pontu, Santu Inácio mós konvida ita atu iha ita-nia moris, atu ita hamoris moris ho espíritu ida ne'ebé mak hanaran katak liberdade interiór. Ita husu grasa atu ita tuir Jesus ho espiritualidade ida-ne'e, katak ha'u-nia interioridade ne'e livre. Ha'u hasa'e ha'u-nia krús, tuir Jesus ho dimensaun rua ne'e. Katak ha'u la habelit an ba sasán mundu nian, no mós ha'u la buka di'ak ba ha'u-nia an de'it. Ita husu grasa atu ita-nia moris, liberdade interiór ita iha duni, ita-nia liberdade atu tuir Jesus ho nafatin espíritu bolu naran hanoin didi'ak no diserne didi'ak, saida mak ha'u bele halo ba Maromak nia glória, no ba salvasaun ha'u-nia klamar rasik nian, no salvasaun klamar ha'u-nia maun-alin biin-feton sira seluk nian. Dezeja ba imi uma boa celebração da festa Santo Inácio de Loyola. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo e boas festas.